Suma uma. Haisyry ha ñe'ẽyvoty avañe'ẽme. Jaikuaa ypykuéra arandupy tekombo'e ypýpe g̃uarã. Prosa e poesia em avañe'ẽ para aprender línguas e culturas indígenas na educação básica. Autores: Meg Icó Cariri Mura Manauara, Gerson Canindé Ochucaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochucaioné. Natal, RN, 2025. A vacinação é a principal medida contra a Covid-19. As vacinas oferecidas pelo Sistema Único de Saúde, SUS, são seguras e eficazes contra as manifestações mais graves da doença. Para evitar a dispersão da Covid-19 e de outros vírus, outras medidas de prevenção, como a higienização das mãos e o uso de máscaras, devem ser mantidas. Aranduka Tekoha, Livro Natureza. Autores: Meg Icó Cariri Mura Manauara, Gerson Canindé Ochucaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochucaioné. Ilustradora Ursa. Y, água. Y, ypa, itororõ, ita. Água, lagoa, cachoeira, pedra. Yvy, terra. Yvy, yvypóra, yvyra, yvyrara'y. Terra, pessoa, árvore, muda de árvore. Yvyra, árvore. Yvyra, yvyrarakã, yvyrarapo, yvoty, yva. Árvore, galho, raiz, flor, fruto. Yvága, céu. Yvága, kuarahy, jasy, mbyja, yjy'i, arai. Céu, sol, lua, estrela, arco-íris, nuvem. Yvytu, vento. Mba'épa yvytu? O que é o vento? Tata, fogo. Tata pytã ha sa'yju. O fogo é vermelho e amarelo. Mymba, animal. Jaguarete, jagua, ryguasu, kupyju. Onça, cachorro, galinha, galo. Aranduka ava rete rehe. Livro Corpo Humano. Autores: Meg Icó Cariri Mura Manauara, Gerson Canindé Ochucaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochucaioné. Ilustradora Nayeli Vieira Duarte Kiriri. Tova, rosto. Tesa, tupepy, tupe'a, tĩ, juru. Olhos, cílios, sobrancelha, nariz, boca. Akãrague, cabeleira. Iñakãrague puku, ysýi ha sa'i. A cabeleira dela é comprida, lisa e fina. Jyva, braço. Jyvaguy, jyvanga, py'apy, po. Axila, antebraço, punho, mão. Tetyma, perna. Tetyma ro'o, tenypy'ã, py, tenypy'ã kupy. Coxa, joelho, pé, canela. Tapykue, costas. Mba'épa oĩ itapykuépe? O que tem nas costas dele? Pyty'a, tórax. Pyty'ápe oĩ káma térã titi, ñarukã ha atukupe. No tórax tem mamas ou mamilos, costelas e pescoço. Pire, pele. Pirépe oĩ tague. Na pele tem pelos. Aranduka Tembi'u. Livro Alimentos. Autores: Meg Icocariri Muramanawara, Gerson Canindé Oticaioné, Lobo Aguaraguaçu Oticaioné. Ilustradora: Ana Paula Vieira Kiriri. Avati, milho. Avati morotĩ, avati sa'yju, avati pytã. Milho branco, milho amarelo, milho vermelho. Avakaxi, abacaxi. Avakaxi oĩ hague hovyũ. O abacaxi tem folhas verdes. Mandi'o, mandioca. Mandi'o, yvyrarapo, yvysa'y ha morotĩ. A mandioca é uma raiz marrom e branca. Pakova'a, banana. Pakova'a pytãngy, pakova'a hovy sa'yju, pakova'a narã. Bananas rosadas, bananas verde claras, bananas laranjadas. Burucujá, maracujá. Burucujá, yjyvoty, pytãũ. A flor de maracujá é roxa. Akãnju, caju. Akãnju ikatu jepi pytã térã sa'yju. O caju pode ser vermelho ou amarelo. Kumanda, feijão. Che akaru kumanda jukysy. Eu como feijão com caldo. Aranduka tembiporu. Livro utensílios. Autores: Meg Icó Kariri Mura Manauara, Gerson Kanindé Ochokaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochokaioné. Ilustradora: Verônica Eulália de Medeiros Tapuia Seridó. Angu'a, pilão. Che jarýi ha iñangu'a. A minha avó e o pilão dela. Maraca, maracá. Ra'y hy'a yvyrarakã ipuku. Sementes, cabaça, galho de árvore. Ajaka, cesto. Ajaka kapi'i mirĩ, ajaka kapi'i guasu, kapi'i. Cesto de palha pequeno, cesto de palha grande, palha. Hy'a, cabaça. Hy'a apu'a rembiporu. A cabaça é um utensílio redondo. Kyse, faca. Kyse tembiporu oñeikytĩ hag̃ua. A faca é um utensílio para cortar. Guyrapa ha hu'y. Arco e flecha. Yvyrarakã ipuku, guyrarangue, ita hakuáva, kytarysýi. Galho de árvore comprido, penas de pássaro, pedra pontiaguda, fio. Kyha, rede. Che apytu'u che kyhápe. Eu descanso em minha rede. Aranduka Avareko, Livro Tradições. Autores: Meg Icó Kariri Mura Manauara, Gerson Canindé Ochucaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochucaioné. Ilustradora: Marcela Sicília. Ogaygua rehe, Família. Jarýi, taitaguasu, sy, túva, ryvy ha reindy rogaygua. Avó, avô, pai, mãe, irmãos e irmãs são familiares. Mymba rayhu. Animal de estimação. Gua'a, karumbé, Jagua kavaju. Papagaio, jabuti, cachorro, cavalo. Ñoñeme'ẽ, compartilhamento. Y, tembi'u, ñembosarái ha aranduka oñoñeme'ẽ hag̃ua. Água, comida, brinquedo e livros são para compartilhar. Mbojopói. Presentear. Jopói tuicha, jopói ndatuicháiva, jopói michĩ, jopói michĩvéva. Presente grande, presente médio, presente pequeno, presente muito pequeno. Ñomoirũ, mutirão. Angirũnguéra oñoipytyvõ. Amigos se ajudam uns aos outros. Kora, círculo. Kora oñeñandu imbarete ha joaju. O círculo atrai união e força. Kurundu, amuleto. Reikuaápa kurundu? Você sabe o que é um amuleto? Aranduka ñembosarái. Livro Brincadeiras. Autores: Meg Icó Kariri Mura Manauara, Gerson Canindé Ochocaioné, Lobo Aguaraguaçu Ochocaioné. Ilustradora: Letícia de Medeiros Vieira. Peteca ñembosarái. Mokõi tapicha peteĩ peteca. Duas pessoas, uma peteca. Jaguarete ñembojaru. Jogo da onça. Peteĩ jaguareteita, parundy jagua'ita ñembosarái techaukaha. 14 pedras do cachorro, uma pedra da onça, tabuleiro. Akãjura'ỹi ñembojaru, jogo da castanha. Peteĩ tuicha akãjura'ỹi opaichagua akãjura'ỹi ári. Uma castanha grande em cima de várias castanhas. Tuka'ẽ ñembosarái. Brincadeira do tica. Ñañembosarái tuka'ẽ. Peẽ peñani. Vamos brincar de tica. Vocês correm. Kani kani ñembosarái. Brincadeira do esconde-esconde. Che amboty che resa ha aipapa pa peve. Eu fecho meus olhos e conto até 10. Capoeira ñembosarái. Brincadeira de capoeira. Jerokýpa ñembosarái térã ñorairõ. Dança, brincadeira ou luta? Mangapy ñembosarái. Brincadeira de futebol. Peteĩ manga. Mokõi aty irundy tapicha korapy. Uma bola, dois times de quatro pessoas, pátio. Aranduka mombe'upy ymaite. Livro Narrativas Ancestrais. Autores: Meg Icocariri Mura Manauara, Gerson Canindé Otchukaioné, Lobo Aguaraguaçu Otchukaioné. Ilustradora: Nayeli Vieira Duarte Kiriri. Peẽpa pehendúva Ka'apóragui? Vocês ouvem falar da caipora? Kurupi, Curupira. Mávapa ohecha Kurupípe? Quem vê o Curupira? Yjára, Iara. Yjára ningo y sy. A Iara é a mãe d'água. Jurupari, Jurupari. Mávapa ohechase Juruparípe pytũ jave? Quem quer ver o Jurupari enquanto dorme? Uirapuru, Uirapuru. Uirapuru guyra ningo opurahéi porãite. O uirapuru é um pássaro que canta muito bonito. Tau ha Keraná. Tau e Keraná. Tau karai hi'ánga ñañáva. Keraná kuña hi'ánga porãva. Tau é um homem de alma ruim. Keraná é uma mulher de alma boa. Luisõ, Luizon. Luisõ Keraná memby pokõiha. Luizon é o sétimo filho de Keraná.